ताबीरिबा मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना लुख्राविगी लैरेनगे अनिसुबा सरुक पुदुना लाक्सरी मयाम पुन्ना अमुक तामिनरसी सनाहन्ना अइंगोंदा हंगलक्की कारिगिनो अदु कन्ना ngangnaramlibabu aina khumjai miyoiba haibasi jiba punamaktage athoibani hainai adubu miyoibige wakhaldi seng saba sada kisu hena tonba misu yauri seng saba sa singna mi sabadi makhoige maram chani thoina sauningba pokti aduga wakhal yaudruba miyoibadi sa singda kisu hena toli makhoige mafamda haijanonjaba karisu kanadi aduna ibungo aikoi ani nungsi panthung yahorasi natrabadi lairangla laisa tamdringaida singel arembada laimai thakta laina soina kenduna takigadrami paijai maduda sanahna hairakhi miyoibigi manungda nungsiba masak khangdaba minungsi yaudrba masagi apambana atopagi mafamda akaiba piriba miyoy adu kanana su phana ngangnadi asumna ngangnaduna lakpana yum yaurakhi imana ising yaudaba patra adu uraga hanglakki kari tawrabage ibema maduda aina khongki mantri masa anam kanbaduna usittana hairamba punamak tamjare madu taraga imana babungda haijaki angangani asi khara thuna lohongbirasi natrabadi phattaba tholakpa yai babungna sanahangi babungda thokhiba punamak tamjaraduna aikoi ani bu lohongbire lohongbagi pau tabada mantri gi masak kadam yamna shauki mahangna matam punamakta sanahangi akaiba yengduna leiki asumna leirakpana isani pasi poktuna sahi taruk taret surakpa matamda nongma isana nga saningi hairakpadagi sanahana isagi sana nga pharukige haiduna patta satki numid adu nong nungsit chup khara lai mahangna aingba khangdana isingda kumthaduna longomna nga yamna pharami matam aduda mantri gi masana mamanab singa loinana laktuna mahakpu nga phapamdagi mayam changduna pharaga songmanarak amada yamna thina phubire makhoina mahakpu siragani khanduna langthoktuna thambiramle numit tagadorba phawba laktrabada laikagi imung ipwasingna thirubada songmanarakta taduna leiramki makhoi mayam changduna mabu yum yaunaba pubirakhi mahak mathwaidi leirammi mayam changduna kanna laikana nabu honaki adubu numi humni shubada aibu mona yengjaraga wai matat matat oina taruni nang aibu warauganu ko isa asidari nang namangan birakanu hairam laga sangsar thadokhi magi thamoida ningamdana chatkhiba masabu singna yengjaraga mamita pirang chinthaki bapunamak ningsingduna leiringai gi tanjada nongma laikai ima indol sing laktuna ingonda haibikhi taruni nak pawma tabra mantri gi masaduna nakku phaba lakani haiba pawma sandoroli basi karam tawgadori bano aikoi thawai yamna ware aihak tumina lei matam maduda aiga pokminoba ipwa ama leiri baduna masu paw si tabadagi aigi nakta lakhi mahakna ise ngasi nongmanini di aigi da leirasi haiduna isa siga loinana magi da leire lotpham upai leitabadagi nongma mahakna seng lei khara puraga idhaugi jagadi mi sangdabana mantri gi masa ki makutta tagadabagi saruk idhaugi jagada leiduna ibadauna sauduna sakrabasu maduni hena leibak pharabani khanduna ipwana sakai sangdanaba sangmasa sima sabiduna aikoi ima isabu mafam masida athengba hingamada thinbiraktuna leijaribani mantri gi masa aduna manai mayam galoinana ai yumda laktuna aibu thirabada phangdrabada yum mai thado pikhi maduda laikai mayamna yum kannaba lakpada taruni kadai lai hayu hain hangki mayamna aikoi gidi magi yum mai sakpa kanba lakpani kadai lai khrabage mainungda maina sakrabra haina mayamdo yamna wanakhi mantri gi masaduna yamna usittana na koina mabu khanglabadi aingonda takadabani khangna khangna taktrabadi na koi afaba oiroi haiki wai adu taraga miyamdu yamna sauningki
वादी ngangnakidi nongalaga makoina ningthaugi mafamda satuna wafamsing adu tamki adubu mantri aduna makoina mai section dabadagi sakpu oiramgani haiki maduda ningthau adu su karisu haidana tumina leithokki haujik ima isana idhaugi nanakta kana khangandana lotuna leijaribani aigi ipanipa ama leiribaduna aikogi sana thaknaba sengsak marak marakta pubirei aduga mana satkibada hauriba yansang mana masing singsi hektuna puduna satkhraga madu yon tholaga sadun hinglibani wari adu taraga leiren adu mapungning yamna nungairamdi mahangna hairakhi haujikti thoina waraganu ipal hoina khangle mabuk phatraba mantri mapa masadu ipana laman khungani aduga isu asi ngasidagi hauraduna mai masing tambiba haurasi masubu yengladuna ibungo nahak ipugi nangalda kana kolu ipu iroiba tambirage haiduna leiren adu masubu puraga isingda kumthakre mahangna lokshaw aduda loiraduna kanna mukshali tapna amuk loiduna masubu iroiba tambiri madu hairabada mahangna amuk hairakhi iroibadi hairagani irupa amuk tamlasi haiduna leiren aduna maya launa kathoklaga ibungo nahak ipugi yanungda changlau aduga yapang ani du kanna paiduna leyo haiki masu aduna mapugi kakhaliba maya manungda changduna yapang ani du paiduna leikhre leiren aduna aihak simbal khumjelage haiduna masin bandu khumjenki ngahak leiraga maya kathoktuna karam tawi ibungo haina hanglakhi masuna yamna nungai khumjaki madu oirabadi irupa tamlasi haiduna leiren maya umsenduna ising manungda satpa horakle mahangna yamna yangna muksali tapna muksali asum tongna tamlakpana numit kharani ki matungda masanupida haiki mahak isingi lambidi tambida loire aduna thangta tambinaba oja matang thianduna isubu mahi tamalasi haiki maduda tarunina mopani pada thangta tambinaba oja matang thirau haiki mopani paduna thangta tambiba haiba allamada kan haijarabada ahal adusu mahaki sebok afaba matang thamningbadagi mahakna khuchu khulai punamak puraduna laklammi angang asibu yamna section na tambirami asumna leirakpana angang asi shaurakle mahaki maming loyumba haina kauki nongmadi ojasin hairakhi haujikti nahak namanamaga lamba tawba yaragani aduna ipa amuk hankrage hairakhi maduda mahangna madhau leiren amasung mamada tamlabada madhauna mahaki mapuk manungdagi arang manung ama othoklaga masi ojagi dakhina oyu haiduna angangi mamada pire mamana leijaba sak ensang thongjaduna ojaga chaminaraga ensang mana masing heksaduna arang manung aduga loinana ojada katchaki maduda ojaduna makhoigi wari punamak tabadagi asumna hairakhi aina punsigi aroibo oirakpa matamda tambikhiba sebokti loyombana hangni maram asina nakhoigi leijaba mana masing asidi aina laurage atopa poti isagi mafamdagi lauraroi aina sizinarama thang amasung ta asi nangi nafamda thamoi sengna sinaram labani ipana thamoi sengna bor pirabani namanaba yegnaba thengnabada isana ngamjaba mai pakpa oijau bor piram laga magi mamana ojasi amuk thenki masidagi di leiren asina phatraba mantri mapa masasidadi aigi dai oirage khanduna makogi hidian taphamda numit khudingi sangduna laikre laigi nongdamdagi nongmadi mantri masasi mamanaba singaloinana iru jabalaki makoi mayami singda iruptuna iroiduna sanaringaida mafam ikhang khangauduna mantri gi masasi makhong ruising mathakta sap yungkhalaki mayam aduna mahangna sanari bani khanki adubu ngahak leiragadi masap punamak ukhidre maduda mamanaba sing aduna thibada mong matau khangdana ipom chauna chatpa ma ukhi mahak thiba khangdre makoi punamak kinaraduna kangphanda chengkhanarakuna mantri gi manakta pau tamki
ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯪꯂꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯂꯥꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯗ ꯆꯠꯄ, ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯌꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯆꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯅꯣ? ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯌꯥꯒ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯃꯃꯩꯒ ꯐꯨꯗꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯩ ꯅꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯀꯥꯕꯒꯨꯝ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯃꯩꯗ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕꯁꯤ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ." ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯈꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯒꯦ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯆꯠꯄꯤ, ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯃꯒ ꯁꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯎꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯗꯟ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯗꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖꯧ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯛꯄꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯈꯣꯡꯗ ꯆꯦꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯏꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯒꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯛꯄ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯔꯤꯛ ꯂꯨꯒꯨꯟ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯎꯔꯤꯛ ꯂꯨꯒꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯠꯆꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ." ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯇꯥꯆꯧ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯣ?" ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫
ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯏꯃꯩ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯄꯨꯖꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯛ ꯂꯨꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯧꯈꯣꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯤ ꯇꯥꯛꯆꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫